Apni khan pura ke moi la channel Sumi Naga te welcome kuri ase. Aru apni khan kunba moi la channel te nutun ase koile toh, morom para moi la channel toh subscribe kuri dibi. The Government of India khan para atta North East states khan ke tap water supply under Jal Jeevan Mission karne 1605 crore rupees release kuri dishe. Tate Nagaland state khan 444.81 crore pabole ase. To Tuesday, 25th May 2021, Government of India khan para Nagaland state khan ke 2021 to 2022 laga sal karne 111.20 crore release kuri dishe. YouTuber Paras Singh para recently Arunachal MLA Ninong Ering ke Chinese mati toh Punjab police khan para dhuri loishe. Aru koishe 5 days bitor te para Paras Singh ke Arunachal state te ani dibo koishe. To itu incident happen hoishe na nai, aru bi duita YouTuber GTX Preet aru 420 Gaming Channel, itu duijon para Arunachal Pradesh MLA Ninong Ering ke Chinese koina discriminate kuri thakishe. YouTuber GTX Preet toh tai laga ekta live video te Ninong Ering toh Chinese nishina dikhe koi thakishe. Aru YouTuber 420 Gaming toh tai laga video te Ninong Ering laga naam toh Chinese laga naam ase koi thakishe. To Arunachal MLA Ninong Ering para koishe, jaldi itu duita YouTuber logote bi action lobo koina janai dishe. Mon District Sonari Road te tipper truck ekta 50 meters nishina rasta niche te giri jaishe Tuesday morning 7:50 AM te. Khobor ahe hisab te toh itu accident te ekjon manu murishe aru tinjon manu toh injured hoi kena Mon District Hospital te lui jaishe koishe. The Ao Baptist Church Association khan para Tuesday, 25th May 2021 te Mokokchung District Task Force khan ke COVID relief nimite 2 lakhs rupees toh donate kuri dishe. The Kohima Forest Division khan para World Environment Day nimite ekta online competition organize kuribole ase koina janai thakishe. Tai khan para koishe itu competition toh khali online mode he thakibo koishe. First te ase illustration competition, topic toh environmental conservation, itu laga topic te memes, poster, cartoon, signage itu khan banabole paribo koishe. Second te ase oratorical competition, aru itu toh school children khan karne ase. Itu oratorical competition laga topic toh innovative idea for conservation in Nagaland. Itu topic te kam se kam 3 minutes nishina video banabo lage koishe. The Kohima Forest Division khan para koa ase, kun khan itu competition te participate kuribo mon jai ase, itu khan entry kuribole kohimadfo@gmail.com te mail kuri dibi koishe, aru koishe itu competition toh khali Nagaland te thake manu khan karne ekla ase koina janai thakishe. Tuensang Police khan para Tuesday, 25th May 2021 te koishe, state te lockdown impose kuri dia piche te domestic violence crime khan bishi wala toh report nokurina chari di ase koishe. Itu karne Tuensang Police khan para tai khan laga pasta jaga Tuensang town te complaint khan report dibo karne suggestion box toh set up kuri dishe. Mon Deputy Commissioner Thavaseelan K para public khan ke inform kurishe, jodi kunba shopkeepers khan ki ki saman MRP laga opor te para bikai thakishe koile, itu number te 9368218945 te with proof lui kena complaint kuri dibi koina janai dishe. The Deputy Commissioner of Dimapur, Rajesh Sundar Rajan para Tuesday te order dishe, jaldi Axis Bank Purana Bazar toh 48 hours karne seal kuri dibi koina janai dishe. To aji laga news huni dia karne apni khan pura ke thanks di ase, aru bi ami daily news toh update kuri thako, itu karne apni khan ke request kuri ase, ami laga video toh like, share aru subscribe kuri dibi. Thank you so much and stay safe.